Ye makhulu, yazi ke tana siphuma nesikolo. Niyokwaphuma niyaphi namzukulwana? Hayi, Sibheke staff room. kuyimalini ke ngoku ukubheka staff room? Kuthiwe izawuba yi-700. Yo. Hayi, njobe ke ndiyoyibuzisisa mntanam phaa esikolweni kutitshala. Hayi noba udinga wayoyibuza wena lo noba udinga wayoyibuza ndive yonke information. Yo, siyafa ingqele. Ubanda ukufa kaloku. Molweni tata. Ubanda ukufa kwithetha mfana. Kodwa ke hayi masibulele umdala kube sasigcinile Nkosi yami. Kwezi ngqele khona. Yo, hayi safa ilo shedding. Hayi lo rhulumente usiphetheyo lo. Ayiselo lizwe linyasi. Sihamba ngobunyama. Ayiselo lizwe. Awuhlamba ngamanzi abandayo sityuku Lathathwa mdala lizwe ayiselilo. Ayibona ukucimba fama mhlawumbi Uyayiva ke ngoku. Siphila Abantwana bethu behlamba ngamanzi abandayo. Ayiselo lizwe. uvuka ekuseni nje. Loo nto ke andithini amathambo ekuseni Sawutshelwa zizinto. uzovuka uphatha amanzi abandayo. Thonganga. Awu, ii-TV zethu. siphila kwelinye ilizwe lathathwa.